Mae'n chwarae teg i'r grŵp nesaf. Dyma nhw, Academi Indigo. Sgidio oddi ar y ffordd ar ôl dinas Mawddwy. Mae fy dad wedi brifo fe hi wneud I drio ffeindio signal ffôn. Tyrd, gyd I ffonio tu ni. Mari dwi. Rhys dwi. Dwi'n dod o Gaerdydd. Aros! Blinkin' sgidiau dwl. Hei! Beth yw hwnna'n sgleinio? Bydd yn ofalus, fallai fod yn antig. Waw, carn clefydd ydio. Dwi'n siŵr. Fallai hwn fod yn werth arian. Ddim mynd I drio dynio fe'n gilydd. Wow, mae Penny'n troi. Hafi na, beth ddigwyddodd? Dwi'm yn gwybod. Ydyn nhw'n neud ffilm neu rhywbeth? Debyg iawn I chwilliad cochion bonkers oedd fy dad yn dweud storiau amdano. Pryd roedd rhain yn fyw? Like 1-5 rhywbeth? Tyd! Fi goblin di'r ddau yma. Weles I erioed y bach ddillad yn fy mewn. Edrychwch ar y lliwiau. Merch? Yn gwisgo trowsus? Welais I roedd merch yn gwisgo trowsus o blaen. Pwy o'i ti fer? Mary Jenkins ydw I. Mae da nhw di swnio fod efo nhw I. Sienken! Ac o ble does di? Dwi'n byw ar fan cwb yn Caertyddyn. Caertyddyn? Ifan Apsion sy'n byw fan o siŵr. Ond dwi'n mynd abod yr un Ifan Apsion. Gad I ni weld ag ani fyr sefyll allan o horcyn ma. Aros di funud, fy'n hafodd pi'r clefydd yna. Y clefydd hyd. Ble geis di afel mod I hiryn bach slei? Yn stuck y ddeiar, lof yna! Paid yn neud celwydd. Neu ddwy'n o nes ti e. Yna, wir! Wrs di be? Dwi ddim yn dy gredu di! Na, fi! Gadewch mlaen ydi'r hogyn! Mae wedi dychryn gormod I wneud celwydd, ond mae o'n tri ifanc I fod wedi dwy'n cleddyf dy dad. Iawn, egluro pwy wyt ti? Rhys ap Sienkin o Gaerdydd. Fenw I yw Sienkin! Caerdydd, chwes I rioed am y lle. Te, gad I weld faint o bres i'n bocen. Sienkin. A fi hefyd Mari rhywbeth sy'n swnio fatha Sienkin! Be ar wyneb ydi ar ydi rhain? Gwaith ydi afo! Sefwch funud! Sa'n gallu credu nad ydych chi'n gwybod beth yw'r rhain, hyd yn oed yn back o beyond fel hyn. Ac os nad ydych chi'n gwybod am Gaerdydd, brifddinas Cymru, yna, dych chi'n absolute cretins! Ylun glasi, egluro I mi, mewn Cymraeg dealladwy. Be ydi'r pethau yma? Neu mi doroed y ben I ffwr hefo'r clefydd ma. Iawn. Sioclad yw ne. Rhywbeth allwch chi I fwyta. Laswch o. Byddwch yn ofalus. Allai fod yn gwenwyn. Na. Nefon yr agor. Dydy hwn yn blasmo Gwenwyn. Mwa! Mae o'n felys fel mel, ond ti'n dod yn well na mel. Ydy hwn yn rhywbeth gall I neu fwyta? Fydda I ddim yn treol os ydych chi am gadw eich dan. Wyt ti'n meiddio bygos ieian? Sa'n bygos neb! Felly be ydi o? Ffôn symudol. Ti'n gallu neud galwadau, tynnu ffyniau, chwarae gymaint fideo. Dangos iddyn nhw rhys! Iawn. Dyma chi'n o'n gyn I gatre. Sut gawsych chi rannu fan? Mewn I fanna. Dyma fideo fy ffrind yn dawnsio. Bwncs, cat, bwncs, cat, bwncs, Pwy di'r pobl bach na? Gwaith ydi afo! Dewin ydi o! A gwrach ydi hi! Lladdwch nhw! Hwna, Lladdwch dim mynd I nhw! gael fy lladd gan bunch of gyflwyd psycho! Arhoswch! Mae gen nhw wallt coch. Maen nhw'n un ohono ni. Maen nhw wedi dod yma am reswm.